Panci? Napi, napi, Paman? Wéh, kéné suba madan. Yadnya ané madan utama. Tawang Panci madan yadnya utama. Ané kén, mangkana panjang-panjang karma puniki Ratu. Iya, nirmala. Yadnya ané madan utama. Yadnya nirmalatmaka. Ukudan padidi sané aturang. Yén ngalihang ané madan tri prokada, sing kediya kan? Inggih, Ratu, durus. Yén ngalihang ané madan eka pramana, iya. Karena? Iya, iwoh-wohan anggon yadnya. Oh, bagian. Don-donan anggon yadnya. Oh, patut pisan. Oh, iya, ukudan iya, di anggon yadnya. Oh, iya. Yén ngalihang masih dwi pramana, gitu ya. Ané madan dwi pramana. Ané madan buburon sarwa sato, sarwa binatang. Sih ukudan iya di anggon yadnya. Ah, inggih. Sangkala ada caru ané madan siap seluirnyané. Sesuruhané buronan. Oh, suba panjeni. Ya, tu. Yén dadi manusa lantas cara rata kéné sih, ya, Pak? Ah, sapunapi, Ratu? Apa anggon yadnya? Ah. Ada nak macaru manusa. Oh, sing wénten, ah, sing ada. Suwéré manusa to ngelah wiwéka, ngelah jenana. Jenanané yadnya. Ngelah indah, Pak. Apa ya kebisané? To anggon yadnya. Cara sekan gong, gong. Ketuwekané mengapa? Iya, pas. Pas. Ngayah ané utama. Ada ané madan rejang rétek. Bisa ya digajah. Ngaturang ayah rejang rétek. Apa ya kebisané? Oh, aturang ring Ida Sang Hyang Widi. Kéto masih sajeroning ngaturang banten segitu. Oh, inggih Ratu, napi nika? Apa nak jatuh, gén bisa jani né. Banten to mula piragayan ragan to kuwi ragan Ida Sang Betara. Sang Hyang Ida Sang Hyang Widi kéto. Suwéné iraga magama Hindu magama simbol kebagusan. Yén bantosan aliang ring tumpeng lima, itu sia madan banten panek gumawang, kondén madan jampak, kondén ya madan nganggo caru. Oké, to yang ini. Oh, oké. Yén suba nganggo tumpeng 11, itu cara bapa tawang. Ah, iya, tuh, nggih. Oh, suba malakan banten jangkep. Hah? Yang satu masuk. Misi ring angga, ring kepala, kebawasan, itu sarwa pejati, ya, tu, ya, daya pasti. Yén kepo kata tu bahu kebawasan, suwéré tu prelika, kutipan sajeroning angga manusa. Oh, ya. Yén ada tumpeng jeripan, to pinaka kiwa tengen, tangan kanan, tangan kiri. Ah, jadi, tangan kanan, tangan kiri. Ah, itu masih ayah bané to. Ah, mungkin ya ayah bané kepang sudah, sudah selirnya. To pinaka angga. Angga sarira. Ring sorné ku caru, to pinaka sor ke bawah, ku cokor. Oh, ya. Kéto masih yén katurang ring Ida Sang Maraga Sulingih, yén jero mangku sing kéto, ya. Masih nganutin ring setatané tata titi ring sajeroning kapamangkuan. Sangkala yén dadi maka apa madan pamangku? Sing ada ya? Apa madan mangku? Iya, tawang bapa sing kéto yén sing pelih, yén pelih, yén sing nyerek satuan topéng makanya. Ah, nggih. Hah? Yén pa artiné pastika. Ku mang itu sastra, mang iswara, putrani itu. Betara Siwa, kukuh ring sastra. Ulang ring sajeroning sastra. Yén suba madan pemangku, pastika suba uling ring tata titi agama, kukuhang sastra ring angga sarira, uling ring tata titi, buana agung kalawaning buana alit, bumi dan langit. Surat ini suba tu majalan, pasti gitu ya. Mirib ané Rajang Déwa, mirib suba ngantiang. Pang sing bapa linan sastra dini suksma jadi ring sekangkung. Suksma. Nanging ada pengayah-pengayah kan jadi. Pengayah, pengayah, pengayah jadi.